قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Къуран аятланы маъналарындан 80-нчи дарсгъа гелдик. Али Имран суратдан 180-нчи аят. 80-нчи дарс, 180-нчи аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. Аллагьу Таала айта мунда: гьисап этип де къоймасын дей. Ай, ойлашып да къоймасын. Гьали бола чы, акъча жыя, акъча жыя, акъча жыягъанлар ва къызгъанагъанлар. Аллагьу Таала оьзлеге берген сыйлыкъ бар чы, закатны берме къызгъанагъанлар, двухсоткалар тюгюл, нече уллу къалалагъа минсе де, олар ойлашып къоймасын. خيرا لهم, шо оьзлеге жыйгъан зат оьзлеге яхшы деп. Къаттырып айта Аллагьу Таала. Получается, шо закат бермеген адамгъа къарап, шолар йыласа да ярай шо адам. Оьзлер бар деп сююнмей, йыласа да ярай. Неге? Аллагьу Таала айта тура къаттырып. Оьзлеге яхшы деп ойлашмасын. بل هو, шо Аллагьу Таала берген ниъмат, гёрюнюшде, загьирде ниъмат о. А батинде закатны бермеген зат огъар ахырда азап. بل هو شر لهم, шо шолагъа ямандыр дей. О яхшы зат деп сююне чи. Ямандыр. سيطوقون ما بخلوا به. Оьзлени, оьзлеге бугъавлар этер дей. Оьзлер закатын къызгъангъан затланы дей. Нечакъы мал жыйып, закат къадардагъы зат тюгюл, саллай шо малын бугъавлар этер дей. يوم القيامة, къыямат гюн дей. يجعل حية في عنقه. Шо жыйгъан чакъы малны йылан этип бойнунда, تنهشه дей, шо къавуп турар дей шону. كما ورد في الحديث, гьадислерде гелгенге гёре дей. Гьали бу, къардашлар, мунда айта бу Къуран аятда Аллагьу Таала, гьалал малдан жыйгъанлар закатны бермесе, шолагъа болагъан затны. Амма гьарам кюйде жыйгъанлар, гьарам кюйде жыйгъанлар, олагъа не болажакъ дей, оьзюгюз ойлашып къарагъыз дей. Гьалал кюйде жыйгъанлар закатны бермесе, шо жыйгъан малы уллу йылангъа айланар дей, уллу шу къабагъан. Муна мен сени хазнанг деп шо адамны къавуп турар дей. Гьалал малдан жыйып закатны бермесе. Азмы олай адам бар? Мангалайым терим булан къазангъанман, кимге неге берме тарыкъман мен? Мени йимик ишлесин деп айтагъанлар. Мангалайынг теринг булан къазанмажакъ эдинг, Аллагьу Таала сагъа олай ачмагъан буса, себеп этмеген буса. Сенден бек мангалайынг тери булан ярылып ишлейгенлер бар, къазанып болмайгъан. Болмай. Аллагьу Таала шолагъа айта. Шону айта Аллагьу Таала. Гьали къарайбыз. Гьарамдан болса ва къызгъанса, нечик болар? Гьали Аллагьу Таала артда гелген аятда айта: ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Аллагьгъа тарыкъ тюгюл чю бары да. Аллагьгъа сени малынг тарыкъмы, закатынг тарыкъмы? Аллагьу Таала айта, Аллагьгъа дей, артындан айта. Кёклердеги, ерлердеги бары да зат Аллагьныки дей. Сени малынг да, сен де, бары зат бир Аллагьгъа къала, ахырда да, башда да. Валлагьу Таала, Аллагьу Таала сиз этеген амалларыгъызны барындан да хабар бережек сагъа дей, къыямат гюн. Ва жазасын да бережек сагъа. О саялы, لا معنى, маъна ёкъ къызгъанмагъа дей. فإن الله يعطيه لمن يشاء, кимге сюйсе Аллагь бере. ليصرفه فيما أمر في مدة حياته. Аллагь оьзю буюргъан ёлда харжласын шону деп яшавун. فإذا مات, шо адам оьлген заманда, رجع المال إلى صاحبه, шо мал къайтарып есине къайта. Ай, Аллагьныки чи. Сагъа по-любому къабургъа алып гетмейсен. Берген, къайтарып Аллагь ала дей. قال الشاعر, огъар гёре стих де бар. وما المال والأهلون إلا ودائع، ولا بد يوما أن ترد الودائع. ترد الودائع. Мал да, гьатта агьлюлеринг де, яшларынг да, бары зат вадиат дей, аманат йимик зат сагъа берилген дей. Къатынынг да тюгюл сеники, меники дейсен, яшынг меники дейсен, о да тюгюл. Бары да бир гюн къайтарып бермесенг кюй ёкъ дей, аманатланы дей. Аманатгъа берилген зат сагъа дей. Къолланмагъа. Сонг Аллагьу Таала гелген аятда айта. Шо гьали биз айтдыкъ чы, мен булай къазангъанман. Шолай ошайгъанлагъа айта. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير. Аллагьу Таала ант эте. Къад деп айта гючлю кюйде. Эшитди дей. Билей де эшите Аллагьу Таала. Къатты деп айта. Аллагьу Таала ярлы деп айтды дей бирлери. ونحن أغنياء, биз байбыз. Ай, жугьутлар айта болгъан. Аллагь закат, садагъа сюе. Садагъа эт деп айта, оьзюне закат тарыкъ деп. Биз байбыз деп айтагъанланы сёзюн Аллагь эшитди. Яхшы, о кюйде къаламы? Айт, тилден геле къыйын. Айта чы, тилден геле къыйын деп. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Аллагьдан Къуран аят тюшген заманда шу аят. Ким Аллагьгъа борчгъа бере арив кюйде деген заманда, Аллагь борчгъа тилей бугъай бизден. Борч сюе бугъай деп жугьутлар, алайса ярлы, огъар борч, акъча тарыкъ деген бугъай. Бай болгъан буса, бизден борчгъа тилемес эди деген. Аллагьу Таала айта: سنكتب ما قالوا. Олар айтгъан затны биз буюраман дей Аллагьу Таала, малайиклериме буюраман. Олар айтгъан зат язылажакъ. Точка, точка, запятойну ерли. Оланы китап, оьзлени китапларына. ليجازوا عليه. Шогъар къыямат гюн алдында муну айта эдигиз сиз деп, муна гьана деп. وقتلهم الأنبياء بغير حق. Ва олар пайхаммарланы оьлтюргенлерин онда айтгъанман, яз деп, малайиклер онда яза. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Ва айтажакъбыз олагъа, къайда? Ай, малайиклени тилинде. Аллагьу Таала олагъа сёйлеп де болмажакъ. Аллагьны тавушун эшитмежек олар. Олагъа малайиклер Аллагьу Тааланы буйругъун айтажакъ. Гьали яллатагъан азапны чайнагъыз деп айтажакъ дей. ويقال لهم إذا ألقوا فيها. Ва олагъа онда ташлангъан заманда айтылажакъ жагьаннамгъа. ذلك بما قدمت أيديكم. Шу сиз яллайгъан от, сиз агъач жыйып, оьзю ялласа нечик бола? Сиз оьзюгюз онгаргъан затыгъыз, оьзюгюзге дежек. Неге? Къолларыгъыз булан этген затыгъыз деп айтагъаны Аллагьу Таала, къол деп. Неге? Кёбюсю адам къолу булан эте. Башгъа ёкъ, тили булан сёйлеген заты да, аягъы булан юрюген заты да, къулакъ булан яман затгъа тынглагъан буса да, гишини затына яда гьарам затгъа, барына да Аллагьу Таала, сен оьзюнг къолунг этген зат деп айтмакъда общий бары да гире деген. وأن الله ليس بظلام للعبيد. Аллагьу Таала бир адамгъа да зулму этмей дей, оьзюню къулларына. Бар затны мунда бизге англама сюеген адамгъа англатгъан. Гьали маъналарына гелсек бу Къуран аятны, Аллагьу Таала неге айтгъан, ким Аллагьгъа борчгъа бере деп? Ай, Аллагьу Таала оьзюню шунчагъа да адамны ойлашдыра. Бир оьзюню бир зайып адам, борчгъа тилеген адам бар чы. Шону масъаласына мисал салгъан. Языкъ адам, зайып адамгъа нечик адам садагъа этме сюе? Шо маънада Аллагьу Таала адамны ойлашдырма сюе шунчагъа да. Адамланы юреклерин йымышатмагъа. Шо садагъаны этер йимик. Аллагьу Таалагъа мулк барысы да дей. Неге борч деп айтгъаны дей? Неге тюгюл эсе адам борч деп алагъан зат, борчгъа алагъан зат къайтара. О моменти бар, важный моменти. Аллагь борчгъа бер дей буса, гьали адам борчгъа бермеге рагьат, просто ойлашып къоймакъдан. Тюгюл. Гьа, болай борчгъа бер десе, бираз сагъа, тем более сагъа инанагъан адам буса, адам бермеге рази. Ма геле чи деп шогъар къыйналмай онча юреги. Аллагьу Таала айта, шо этеген садагъаларыгъыз сиз борчгъа береген йимик сизге къайта дей. Шону ойлашыгъыз, садагъа этегенде адам гетип ала деп ойлашма, о сагъа къайта. Олар дюньяда да къайта, ахыратда да къайта. ما نقص مال من صدقة, садагъадан мал кем болмагъан деген Аллагьу Таала. Аллагь, فمن إحسانه علينا, оьзю этеген яхшылыкъны бизге байлагъан дей. Ким Аллагьгъа борчгъа бере деп. Как будто биз Аллагьгъа яхшылыкъ этеген йимик. Англаймысан? Шо бизин юреклерибизни аяп дей. Ондан мурат, факъырлагъа беригиз, мен жазасын, ответин, жавабын мен беремен деген маъна. Гьали бек бу ерде бир арив хабар. Нечик алдынгъы асгьабалар нечик болгъан? Гьалиги бусурманлар йимик не айтса да, не сёйлесе де, башгъа адам къоюп къоя болгъанмы? Ибну Аббас айта: دخل أبو بكر بيت المدارس. Бир баягъы, فوجد يهودا, жугьутланы гёрген, мадрасасы болгъан жугьутланы. Онда гирген Абубакар асгьаба. Къараса, жугьутлар жыйылгъан барысы да, оьзлени арасындан биревню янына жыйылгъан. يقال له فنحاس. فقال له, огъар айта болгъан жугьутлар бир-бирине: والله يا أبا بكر, деген. ما بنا, деген, Абубакар гирип баргъанда айтгъан. إلى الله من فقر. Биз Аллагьгъа чы харлы ерибиз ёкъ, деген. وأنه إلينا لفقير, оьзю Аллагь бизге харлы, деген. ولو كان غنيا, эгер бай болгъан буса, ما استقرض منا, бизден шулай борчгъа тилемес эди деген. Къара, Аллагь айтагъан затны нечик англагъан. Аллагь борчгъа деп айта, оьзлеге къайтагъанын билсин деп. Олар буса борчгъа тилемес эди деген. Шо сени ёлдашынг айтагъанда йимик деп пайхаммаргъа намек эте. Факъала: «Я Аба Бакр», – деген. Тюгюл. Фагъадиба Абу Бакр. Абу Бакр ачувлангъан. Фадараба важгьагьу, дей. Абу Бакр ургъан, дей, яхшы юмрукъ булан. Гёремисиз, Аллагь учун ачувланмакъ деп шогъар айта. Бир адам динде яман затны сёйлесе, ма, яхшы алайса, яхшы деп гетмейсен шогъар. Шо адамгъа къапас бермеге шо ерде тийишли. Англаймысыз? Да. Сен сагъа айтып къойса яман зат, къой. Аллагь учун. Пайхаммар алайгьиссалам, фанагьаза ила Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Факъала: «Я Мугьаммад». О Нагьас деген гиши баргъан, пайхаммаргъа айтгъан: «Я Мугьаммад, къара, сени ёлдашынг магъа не этип къойду», – деп арзагъа баргъан. Бу жугьут. Факъала: «Я Аба Бакр», – деген. Пайхаммар Абу Бакргъа айтгъан: «Ма гьамалака ала ма сана? Неге этдинг шу затны шогъар?» – деген. Хабарны билмей чи дагъы. Къала: «Я Расулаллагь», – деген, «гьей Аллагьны элчиси». Къала къавлан азиман. Бу бек уллу зат сёйлеп къойду деген. Язъаму анналлагьа факъир. Аллагь ярлы деп айта, оьзлер байбыз деп айта деген. Фажагьада фанхас дей. О жугьут совсем ялгъан айта деп, Абу Бакрны ялгъанчы этме айлангъан бу ерде. Айтмагъанман шу затны деген. Фаанзалаллагь, Аллагьу Таала Абу Бакр Сиддикъни, пайхаммарны ёлдашын, о ерде ялгъанчы болма къоямы? Къуран аят тюшдю кёкден. Лакъад самиаллагьу къавлаллазина къалу. Аллагь эшитди алай адамланы сёзюн, оьзлер айтагъан: «Инналлагьа факъир ва нагьну агъния». Аллагь ярлы, биз байбыз деп айтагъан. Шу аятлар шо вакъти тюшдю дей шунда. Абу Бакр асгьаб айтагъан зат, муна гьана Къуран аятлар тюшдю. Шолай адамланы эшитди деймисе, значит, шону айтгъан болгъан. Муна бу шаргьында эсгерилди зат. Шолай Аллагьу Таала оьзюню валилерин, оьзлени Аллагьны сюйген герти къулларын Аллагьу Таала бир заманда да кутур кюйде къоймай, оьтюлме де къоймай. Ахырда всё равно оьте. Гьали Абу Бакр асгьабагъа о ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да ачувланмады. Къала къалды дагъы сорап, Къуран аят тюшгюнчеге. Шунда, иншааллагь, къайда дагъы янгы дарс башгъа затлагъа байлавлу. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.